Ayo, lihat si kecil yang penasaran ini. Dia mau ngapain ya? Ternyata dia mau ikut ngaji bareng adiknya yang rajin. Aduh, tapi bukannya belajar, dia malah main-main dulu. Ditolak, si kucing malah rebahan di samping buku ngajinya. Tapi lihat nih, ternyata dia juga mau serius belajar loh. Alhamdulillah, akhirnya jadi teman ngaji yang baik. Semoga jadi kucing solehah ya.